Un Reinan 17, Rafnan ta duna Elias di kome. Awor Elias, e tisbita, kende tabata un di e hendenan ku tabata biba temporalmente na Galad, a bisa Akab, Manera señor, e Dios di Israel ta biba, dilanti di kende mi ta pará, siguramente lo no tin ni serena ni awaseru e añanan aki, si no ta pa medio di mi palabra. I e palabra di señor a yega na Elias bisando, Bai for di aki i bira bai pariba, i skonde ban di roi Kerit, ku ta keda pariba di Yordan, i lo bo bebe for di e roi, i mi a ordená rafnan pa bo duna bo di kome añanan. Asina el a bai i a hasi konforme e palabra di señor. Pasobra el a bai i a biba banda di roi Kerit, ku ta keda pariba di Yordan, i e rafnan tabata trese pan ku karni p'e mainta i pan ku karni atardi, i e tata bebe for di e roi. E biuda na Sarepta. I a sosodé ku despues di un tempu e roi a seka, pasobra awaseru no a kai na e tera. E ora ei palabra di señor a yega na dje bisando, Lanta bai Sarepta, ku ta pertenesé na Sidon, i keda ayanan. Mira, ayanan mi a duna un biuda òrdu pa duna bo di kome. Asina el a lanta i a bai Sarepta. I ora ku el a yega na porta di e stat, mira, tabatin un biuda einan ta piki palu. I el a yam'é i a bisa, Pa fabor, buska poko awa den un butishi pa mi, pa mi bebe. I ora ku e tabata bai kohe esaki, el a yam'é i a bisa, Pa fabor, trese pida pan pa mi den bo man. Ma el a bisa, Manera señor bo Dios ta biba, mi no tin pan, solamente un man di hariña den e kòmchi i un tiki zeta den e butishi. I mira, mi ta piki algun pida palu pa mi bai paden i prepar'é pa mi ku mi yu hòmber, pa nos kome i muri. E ora ei Elias a bis'é, No tene miedu, bai hasi manera bo a bisa, ma traha un pan buskuchi chikitu for di dje pa mi promé, i tres'é pa mi, i despues bo traha un pa bo mes i pa bo yu hòmber, pasobra asina e señor Dios di Israel ta bisa, E kòmchi di hariña lo no bira bashí, ni e butishi di zeta lo no bira bashí, te dia ku señor manda awaseru riba e superfisio di tera. Asina el a bai i a hasi konforme e palabra di Elias. I e ku Elias i e hendenan di su kas a kome pa hopi dia. E kòmchi di hariña no a bira bashí, ni e butishi di zeta no a bira bashí, konforme e palabra di señor ku el a papia pa medio di Elias. Awor a sosodé ku despues di e kosnan aki, e yu hòmber di e muhé, e ama di kas, a bira malu, i su malesa tabata asina grave ku no a keda rosea den dje. P'esei e muhé a bisa Elias, Ta kiko mi tin di hasi ku bo, o hòmber di Dios? Bo a bin serka mi pa trese mi inikidatnan na memoria i pa mata mi yu? I el a bis'é, Duna mi bo yu. Anto el a koh'é for di den su skochi, i a karg'é subi bai kuné na e kamber ariba kaminda e tabata keda, i a pon'é riba su mes kama. I el a sklama na señor i a bisa, O señor mi Dios, bo a trese kalamidat tambe riba e biuda serka ken mi ta keda dor di dlaga su yu muri? E ora ei el a rèk su mes tres bia riba e mucha, i a sklama na señor, i a bisa, O señor mi Dios, mi ta roga bo, laga bida di e mucha aki bolbe den dje. I señor a tende e bos di Elias, i bida di e mucha a bolbe den dje, i el a rebiba. I Elias a kohe e mucha i a baha kuné for di e kambra riba hib'é den kas i a entreg'é na su mama. I Elias a bisa, Mira, bo yu ta bibu. E ora ei e muhé a bisa Elias, Awor mi sa ku bo ta un hòmber di Dios i ku e palabra di señor den bo boka ta bèrdat.